شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah 33, Sourah Al-Ahzab, ayat nimero 21: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ena pou zot, dan le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, enn zoli model, enn zoli lexanp pou kisannla? Pa tou dimoun ki pou aksepte le Profet sallallahu alayhi wa sallam kouma so model dan so lavi. Pa tou dimoun ki pou aksepte pou swiv lexanp di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir: لمن كان يرجو الله. Pou enn selwi ki ena lespwar an Allah. Enn dimoun ki ena lespwar an Allah. Ki lespwar ki ena an Allah? Ki Allah subhanahu wa ta'ala ena pitie lor li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li so bann pese. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan enn lot plas dan Quran: قل إن كنتم تحبون الله. Dir si vreman zot kontan Allah, فاتبعوني, alor swiv mwa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam. يحببكم الله, an retour Allah pou kontan zot, ويغفر لكم ذنوبكم, e Allah pou pardonn zot zot bann pese. Donk, enn selwi ki ena lespwar an Allah, enn dimoun ki ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li so bann pese, enn parmi bann aksion ki amenn ver pardon Allah subhanahu wa ta'ala, se enn selwi ki swiv le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn selwi ki li pran le Profet sallallahu alayhi wa sallam kouma so model, kouma so lexanp dan so lavi. لمن كان يرجو الله, pou selwi ki ena lespwar an Allah, واليوم الآخر, pou selwi ki ena lespwar dan zour dernie, dan zour Qiyama. Enn dimoun ki ena lespwar ki zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li rant dan paradi. Ena lespwar sa dimoun la ki li pou rant dan paradi zour Qiyama, sa dimoun la ki li bizin fer? Swiv le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pran le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma so lexanp dan so lavi. Allah subhanahu wa ta'ala dir: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, فقد فاز فوزا عظيما. Sa dimoun la, li finn fer enn gran reisit. Sa dimoun la, li finn fer enn gran reisit. Ki reisit sa? Pena okenn dout, se paradi. وذكر الله كثيرا. E enn dimoun ki li pans Allah boukou. Donk, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dimoun ki nou bizin swiv dan nou lavi, nou bizin pran li kouma nou model, kouma nou lexanp, se pa tel akter, se pa tel santer, se pa tel footballer, me le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer nou bizin swiv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin pran li kouma nou lexanp, parski sa profet la, وما ينطق عن الهوى. Tou kiksoz ki li finn dir dimoun, li pa'nn koz dapre so pasion. Li pa'nn koz dapre so lanvi, dapre so dezir. So lespri finn trouv sa kiksoz la bon, li'nn dir dimoun fer sa aksion la. So lespri finn trouv sa aksion la pa bon pou dimoun, li'nn defann dimoun sa aksion la, non. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, إن هو إلا وحي يوحى. Tou kiksoz ki li finn dir nou, tou bann parol ki li finn dir, tou bann aksion ki li finn ansegn nou, إن هو إلا وحي يوحى. Se zis bann revelasion ki li finn gagne depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah finn inspir li, Allah finn fer li kone, finn fer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kone sa aksion la bon, alor dir dimoun fer sa aksion la. Sa aksion la pa bon, alor dir dimoun res lwin avek sa aksion la. Donk, enn selwi ki li oule dibien pou limem, sa dimoun la, enn selwi ki li oule dibien pou limem, li anvi fer sikse dan dunya e dan axirat, sa dimoun la, li bizin konpran ki selwi ki li bizin swiv dan so lavi, selwi ki li bizin pran kom lexanp dan so lavi, se pa Zwif, kretien, se Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me pou ki enn dimoun li kapav pran Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma so gid, kouma sa dimoun la so lexanp dan so lavi, fodre ki sa dimoun la, li finn ena lamour pou sa profet la dan so leker. Fodre sa dimoun la, li kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lerla li pou kapav pran li kouma so lexanp dan so lavi. E sa lamour la pou Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se pa enn swa. Si mo anvi, mo kontan profet la, si mo pa anvi, mo pa kontan li, non. Se enn lamour ki obligatwar, ki sak mizilman li bizin ena. E sa dimoun la, si li pena lamour pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so iman inkonplet, ena mankman dan sa dimoun la so iman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, Omar li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Omar radiyallahu anh, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Mo kontan ou plis ki zot tou, plis ki tou kiksoz, exsepte mwa." Vedir, li pe dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li kontan li, li kontan limem plis, e answit, deziem, li kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koriz li so erer, finn fer li realize ki sa kiksoz ki li pe dir la pa bon. E Omar, li finn aksepte so erer, e li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, donk ki se Leprofet ki bizin vinn pli ser a li ki limem. E Omar li dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Aster la mo kontan twa, o Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo kontan twa plis ki momem." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Al-an, aster la to iman finn konplet." Donk, enn dimoun, li bizin kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam plis ki limem, plis ki so prop lekor. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum." Enn parmi zot pa pou ena iman. So iman pou res ena mankman, so iman pou inkonplet, "hatta akuna ahabba ilayhi." Ziska ki mo vinn pli ser a li, "min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Mo vinn pli ser a li, vedir li kontan mwa plis ki so papa, plis ki so zanfan, plis ki tou dimoun. Mo lamour pou Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li bizin enn lamour ki plis ki zot tou, plis ki mo madam, plis ki mo zanfan, plis ki mo mama, plis ki mo papa, plis ki mo premie minis, plis ki mo minis, plis ki ninport kisannla lor sa later la. E sa lamour la, li bizin enn lamour sinser, pa enn lamour ki zis lor lalang. Azordi, komie dimoun li pe pretann ki li ashike Rasoul? Sa dimoun la, li kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vedir, kan sa profet la finn donn mwa lord pou fer enn aksion, mo fer sa aksion la. Par lamour ki mo ena pou li. Akoz Leprofet finn dir fer sa aksion la, mo fer li. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn defann mwa pou pa fer enn aksion, mo evite, mo pa fer sa aksion la, par lamour ki mo ena pou Leprofet. Parski sa profet la, li oule dibien pou mwa. Li kontan mwa. Lakoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou kiksoz ki ena dibien pou mwa, linn fer mwa kone. Li pa'nn kasiet nanye. Tou kiksoz ki pou benefisie mwa dan mo dunya, dan mo axirat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone. Koumsamem, tou kiksoz ki pou fer mwa ditor dan mo dunya, dan mo axirat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fini inform nou, afin ki nou kapav res lwin, nou evit sa bann kiksoz la. Me nou, ziska ler nou pa ankor konpran. Ziska ler nou pa ankor konpran ki kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe donn mwa lord pou fer enn kiksoz dan tel fason, ena mo dibien ladan. Plizier lexanp ena. Par exanp, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi bann aksion ki li finn rekomann nou pou nou fer dan sa gran zour vandredi la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou met delwil dan nou seve. Azordi, nou dir enn dimoun met delwil dan so seve, sirtou enn zenn, li pou fer boufon avek nou. Li pou dir, sa se pratik bann vie dimoun. Lamod azordi, enn zenn, li met zel dan so seve. Lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, met delwil dan seve. Aster kan nou get bann ki met zel, bann ki swiv bann koufar, alor nou aprann sa avek bann la, kan nou get sa de kiksoz la, delwil, kan dimoun li met delwil dan so seve, li ed pou nouri sa dimoun la so seve. Li ed pou gard sa dimoun la so seve dan enn bon leta. E sa, li prouve medikalman sa kiksoz la. Li prouve medikalman ki kan enn dimoun li met delwil dan so seve, li ed pou gard sa dimoun la so seve dan enn bon leta, li ed pou nouri sa seve la. Lot kote, nou konn bann dega ki zel fer, enn dimoun kan li met zel, ki ariv so seve, sa dimoun la so seve grene, sa dimoun la so seve vinn blan. Enn lot lexanp, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou, kan nou dormi, kouma nou bizin dormi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn defann nou pou nou dormi plavant. E azordi, sians finn montre ki bann dega ki ena, alor dan ki fason li pa bon kan enn dimoun li dormi plavant, kouma sa pa bon pou so lekor. Donk, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou kiksoz ki li finn donn mwa lord pou fer, fode pa mo poz kestion. Sa profet la, li oule dibien pou mwa. Ena mo lavantaz ladan, lakoz sa li donn mwa lord pou fer sa kiksoz la. Donk, fodre pa ki enn dimoun, mwa, mo swazire. Mo swazire dan bann lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sannla la, mo trouv li dan mo lavantaz, mo met li an pratik. Lot la la, mo trouv li dan mo dezavantaz, mo pa met sa aksion la an pratik. Koumsamem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kulla sharabin askara fahuwa haram." Tou labwason ki amenn soulezon, ki fer enn dimoun perdi so lespri, sa dimoun la, li pa kone ki li pe fer, li pa kone ki li pe dir, sa bann labwason la, li haram, li defann dan nou din. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe defann labwason alkolik, pe dir li haram, bizin ena enn rezon. Enn rezon, premierman, ena plizier rezon. Premierman, pou sa dimoun la mem, so lasante, li pa bon. Deziem, nou konn bann dega ki, kan enn dimoun linn bwar, linn sou, ki bann dega ki sa amene dan lasosiete. Sa dimoun la, depi linn bwar laboutik, depi li vinn lakaz, sa dimoun la, li pe balote lor sime, sak dimoun ki li pou zwenn, li pou zour sa bann dimoun la. Li rant dan lakaz, li pou trap so madam, li pou trap so zanfan, li pou bate. Bann dega labwason alkolik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, donk, kan linn defann nou, pa zis labwason alkolik, tou bann kiksoz ki Leprofet finn defann, alor mo bizin konpran sa kiksoz la pa bon pou mwa, lakoz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn defann mwa pou fer sa bann kiksoz la. Kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam osi ve dir kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn ansegn enn aksion, mo pa met li an pratik. Mo pa met li an pratik. Mo pa ekout, mo dir tel imam, tel maulana, tel alim finn dir fer sa aksion la, mo ekout li. Mo pa pran kont, eski sa aksion la vreman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer ouswa non. Fode pa nou vinn bann swiver aveg. Ninport ki dimoun ki dir nou, sa se parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ouswa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tel aksion, nou bizin verifie avan. Eski vreman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa parol la? Eski vreman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa aksion la? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kadhaba alayya muta'ammidan." Selwi ki koz manti konsernan mwa par expre, "falyatabawwa maq'adahu minan nar." Ouswa ena sertin dimoun, pou li gagn popilarite, li invant bann hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir fer tel aksion, zis pou li gagn popilarite, zis pou li gagn pli boukou dimoun ki swiv li. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki dir enn mansonz konsernan mwa par expre, فليتبوأ مقعده من النار, ki sa dimoun la, li prepar so plas dan dife lanfer. Donk, mwa, enn selwi ki mo kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo bizin pran prekosion ki mo pa ansegn dimoun bann aksion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame li finn fer, bann parol ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame li finn dir. E pou nou kapav kontan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou ki sa lamour la li kapav penetre dan mo leker, fodre ki sa dimoun la, li konn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fodre ki li konn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir konn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Pa vedir mo'nn zis kone so mama ti apel Amina, so papa ti apel Abdullah, li ne dan Makka, li mor dan Madina, samem tou, non. Konn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vedir, sa dimoun la, li etidie lavi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, depi so nesans ziska so lamor. Li etidie bann evennman ki finn ena dan lavi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pli inportan ankor, sa dimoun la, li etidie bann zoli karakter, bann zoli manier ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena. Kouma Allah dir, وإنك لعلى خلق عظيم. Sertennman, twa, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to lor enn karakter exalte. Nou bizin aprann, parski kan mo'nn konn Leprofet, so bann zoli manier, zoli karakter ki ti ena, sa pou ed mwa pou mo kontan li, pou mo devlop sa lamour ki mo bizin ena pou li la. Par exanp, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pran de lexanp konsernan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so karakter, so manier. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Anas radiyallahu anhu, li dir, mo finn viv avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pandan 10 an. Pandan 10 an, li finn viv avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa, kifer to'nn fer sa kiksoz la. Ouswa zame li finn dir mwa, kifer to pa'nn fer sa kiksoz la. Pandan 10 an, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam zame finn fer enn repros a li. Nou, enn dimoun viv avek nou pandan 1 er tan, ki kantite repros nou fer a sa dimoun la? Ki kantite defo nou trouve dan sa dimoun la? Me li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa sahabi la, pandan 10 an, li finn res avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn repros Leprofet zame finn fer li. Deziem, enn evennman ki nou tou nou kone, ki enn fwa enn bedwin finn vinn dan masjid. E sa bedwin la, li finn irine dan masjid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, kan bann la finn trouv li pe fer sa aksion la, bann sahaba ti pe koumans kriye avek li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam aret bann sahaba. Zot dir avek bann sahaba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek so bann sahaba, les li. Les li termine. E pourtan sa aksion ki li pe fer la, se enn aksion ki defann. Enn aksion ki pa masjid so plas pou li fer sa aksion la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kapav maltret li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kapav kriye ar li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn les li termine. Finn les li termine. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, atraver bann bon parol, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn explik li, sa aksion ki to pe fer la, sa plas ki to ete la, masjid, se pa enn plas apropriye pou to fer sa aksion la. E sa dimoun la, li'nn kontan. Li'nn kontan avek sa manier ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn abord sa avek li, ki kan li finn retourn kot so bann dimoun, donk li finn invit bann la ver Lislam. Li finn emerveye par karakter di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par manier di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, pou nou kapav konn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, etidie so lavi. Plizier bann liv finn ekrir lor sira di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, angle, franse, mem kreol. Donk, ouswa nou al lor internet, nou lor internet toulezour, omwin nou fer enn zefor, nou lir, al lir konsernan lavi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e sa li, kouma dir, li relie sa trwa kiksoz la. Sa trwa kiksoz la, li relie. Nou pran parey kouma lexanp, enn selwi ki li finn pran tel akter kouma so model dan so lavi, ouswa li finn pran tel footballer kouma so model. Sa dimoun la, kouma li'nn kontan sa akter la? Avan, li'nn konn li avan. Li'nn konn li, li'nn get so bann fim. Li'nn get so bann fim, li'nn apresie rol ki li amene dan so bann fim. Donk, kan li'nn konn li, lerla lamour la finn penetre dan so leker pou sa akter la, lerla ki li'nn fer sa dimoun la, lerla li swiv li, lerla li imit li. Koumsamem, kan enn dimoun li kontan enn footballer, li kontan bann gol ki li mete, ki li fer? Li al lor internet, li pou al lir tou lor li. Li pou al rod tou informasion lor li. Li pou al rod kat, sink sit, li pou al rod tou informasion, maximum informasion ki li kapav, li pou rode lor sa zwer la. Ki lane li ne, dan ki bann lekip li'nn zwe, komie gol li'nn mete, komie koup li'nn gagne. Li pou fer tou sa zefor la, pou li aprann konsernan sa zwer la, sa footballer la, sa santer la, sa akter la. Donk, sa dimoun la, kan li finn pran enn tel kouma so model, so lexanp dan so lavi, li fer tou pou li konn konsernan so lavi. Donk, nou bann mizilman, nou sipoze pran Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma nou model dan nou lavi. Kifer ziska ler nou pa interese pou konn konsernan sa profet la, so lavi? Pou mo kapav ariv sa staz kot mo pe pran Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma mo model dan mo lavi, fode premie kiksoz ki mo bizin fer, mo konn sa profet la. Al aprann, si mo pa ankor kone ziska ler, al aprann. Fer zefor, al aprann. Kan mo konn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lerla otomatikman lamour la li pou penetre dan mo leker. Otomatikman, lamour pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan mo konn li, so bann manier, so bann karakter, mo konn so lavi, mo kone ki kantite sakrifis li'nn fer pou azordi mo pe gagn sa dinn la dan plato, kan mo konn tou sa la, lerla lamour pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou penetre dan mo leker, e kan sa lamour la finn penetre dan mo leker, lerla ki mo pou aksepte pou pran Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma mo lexanp, kouma mo model dan mo lavi. Demann nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou interese pou etidie lavi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou vre lamour pou so profet, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki nou pe pran Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kouma nou model, kouma nou lexanp dan nou lavi. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.